Et salut tout le monde, on se retrouve aujourd'hui pour la suite du Let's Play de Xenoblade Chronicles 2, donc la quatrième partie normalement. On va tout de suite continuer, après qu'on soit arrivé dans ce... Enfin, qu'on soit sur la grande zone de Gormoth, le titan de la zone de Torigoth. Alors, par contre, comme c'est une énorme zone, je sais pas du tout comment on va pouvoir faire quoi que ce soit. Je vais juste aller là-bas chercher ce point. Trésor. De l'XP. On va certainement faire beaucoup d'exploration dans cette vidéo. Oh, il fait nuit. Oh, c'est tout beau. Il fait tout nuit. Tout magnifique, tout magnifique. Oh la 25-26, c'est pas tout de suite. Faut pas monter, je crois. Ah si. 18-12. Juste aller chercher ce point là. Puis on se casse. D'accord, comme il est à niveau 1 botanique. Il y a un loot supplémentaire. Mec hivernal. Reviens toi, reviens là. Ah, pourquoi il a tourné vers moi? Il est fort celui-là en tout cas, il y a beaucoup de vie. Okay. Toi, petit. Un plus grand. Ouf. ここからが始まる。パッシュ。パワーチャージ。いいね。や。ダブルスピンエッジ。崩れろ。
Voilà. Niveau 3, pas très intéressant pour XP. Mais par contre, ce grand-là, le Bulouf, m'intéresse grandement. J'ai débloqué le 4ème bien. Voilà, on va y aller. Tiens. Quelque chose ici. Derrière. Squamat. Ngarapa. Oh plutôt Ngarapa. アンカーショット!
Oh, les dégâts, sympa. Non. Courez, on court. Tiens, j'ai pas encore eu sur les armes de plaine. Vraiment l'impression que ce soit-il tout de suite. Le monstre unique, je vais pas le tenter, hein. Pas pour le moment, du moins. Ah mais là pour le moment on peut pas faire grand chose quand même. Et Alice Léo, ouais. Je vais là. バッシュ。いいじゃん。だよね。油断は禁物。ダブルス。いや、まだまだ。イーグルアイ。いつでもいけるよ。ありがとう。崩れろ。負ける気がしない。このショット。崩れろ。イーグルアイ。
Ils sont résistants. Voilà. Les écrans, j'ai toujours pas réglé ça. Ça c'est bien. Bernard le mort. De toute façon, j'explorerai tout petit à petit, mais là, on va y aller direct, je pense. Ah, oui, on a pas encore vu. On fait comme ça, on va se le faire. Ouais, c'est pas méga actif hein, quand même le combat ici. Hein. Voilà, parfait. C'est quoi ça? Niveau 81. 81, d'accord. Moi, je crois que je vais juste passer, hein. Il y a pas de carte encore. Ah si, il y a ça. Ok. Ah lui par contre je vais le faire. Sympa la musique. Ninja!
Alors, quel est donc cet équipement qu'on vient de recevoir? On fait pas ça. Oui, la pique. On peut pas encore. J'ai assez de la force. Ine, ine. $500, $3000. Ça va pas pour tout de suite. Ici. さらなる成長を見せいたします。日々の積み重ねの賜物ですね。 必要な時はいつでも声をかけてください。 Non, pas lui. Pira. Utiliser réduction. Des dépôts d'âme. L'étrange. Bon. On parlera pas de nouveau. Okay.
Ah d'accord, donc là par exemple on peut aller en face. On va se garder. Mangez-le. D'accord, on veut passer le temps. Lucas, c'est pas mon level. Je me demande si je peux aller là-bas. J'ai quitté le chemin. Ok, on va pas tenter d'aller trop loin quand même. Faudrait pas mourir. Il y a beaucoup beaucoup de choses à faire du coup. On va aller, dans la ville, hein, tu rigotes. On est sûr que j'ai vu aussi une, ouais, un perso là-bas, on va aller le voir. Enfin, pas un perso, mais un point. C'est des nouveaux ceux-là. Les golfes rouges. D'accord, c'est juste là. Kawawa. Kawabunga. Le cri des ninjas. Salut Princess Plasma, comment vas-tu? Salut Pong. J'ai jamais entendu parler. Bon jeu qui pique. Les Benjamin des 12 frangipons et frangipons qui ont formé des commerces. Dans l'actuel fratripon éparpillé, chacun parti de son côté pour trouver idée pour nouveau jeu. Aventure beau. Ah bon. D'accord, donc tu enlèves en de les salut. Allez, assez perdu de temps comme ça, on va continuer la quête principale.
On va devoir revenir ici de toute façon pour les quêtes secondaires. On va tous les faire.特徴を捉えた人相書きで。え、なんだって。いえ、どうやら私とお嬢様の情報がごっちゃになっているようですね。これは侵害。さあ、他に勇気ある者はいないか。君のその勇気で 明日のスペルビアを支えるんだ。ああ、もちろん月々の給料だけじゃない。恩給だって出る。勲功を積めば爵位だって賜られる。偉大なるスペルビア皇帝ネフェル陛下のために君の勇気を見せてくれ。さあ名乗り出よ、明日の英雄よ。ん？なんだろう、あの人だかり。 ドライバースカウト？ドライバースカウト？最近じゃ街中でドライバーを募集してんだ。同調できるものは日々減っています。軍人の中にもいなかったのでしょう。ドライバーを募集とか同調って何のこと？見た方が早いよ。 やめなよ兄ちゃん、危ないよ。 兄ちゃんにもしものことがあったら僕たちどうすればいいの？ 兄ちゃん、分かってるさ。だけどもしこの僕がドライバーになれたら。 どけ、青びょうたん。 さあ、俺にふさわしいブレイドよ。 力を貸してもらおう。 ありゃダメだな。じゃあな。おっと、これは見かけ倒すな。残念。な、今何が起こったんだ。血吹き出てたぞ。コアの負荷に耐えられなかったんだよ。残念ですが、資格のないものがコアクリスタルに触れると。 ああ、なってしまうのです。ドライバーになるのに資格がいるの？適正みたいなもんじゃよ。適正。さあ、力と栄光を手に入れ、帝国に貢献せんと望む者は他にいないのか。お、君か。次は君なのか。さあ、前へ。勇気を持って前へ。兄ちゃん。大丈夫だ。 兄ちゃん、絶対にドライバーになってお前たちにいい暮らしをさせてやる。兄ちゃん、おめでとうかな。 やったぞー！ 兄ちゃん！
ブレイドとは明日誕生するんじゃよ。でも俺の場合は。あんたの場合は特別。ホムラ、天の聖杯なんだろ。なったら何が起きたっておかしくない。っていうか、命分けてもらうとか、もうすでに理解不能。ところで、その天の聖杯って何？あいつらもホムラのことをそう呼んでいたけど。私だって伝説のブレイドってことくらいしか知らされてない。っていうか、本人に直接聞きなよ。行くよ。あとは叙任式とか、つまんない式典ばっかさ。 Ok. Développement des villes. Est-ce qu'on avait vu? D'accord. Ok, je boot. C'est juste pour parler. Pour la poissonnerie. Un informateur, qu'est-ce que c'est? Ouais, pas besoin pour le moment. Laissez-moi passer. Ah ouais, bah d'accord. Pas le choix d'aller par là-bas en fait. D'accord, accordéon, bien. Ah d'accord, on n'a pas encore les... Ah, je vois. Ça j'en ai pas besoin. Autre que j'en ai trop. Puis on en garde deux, puis c'est tout. Voilà. Dextérité de 20. Ouais, j'étais. Et c'est tout.
それにしても、コアクリスタルに触れるとブレイドが生まれてくるだなんて、やっぱすごいよな。私たちブレイドの本体は、コアクリスタルと呼ばれる宝石に似た素子なんです。触れたものに適性があった場合のみ、自身の体細胞を増殖させて分離体を生み出す。それがブレイド。つまり、ドライバーとコアクリスタルが運命的に巡り合ってこそ、 ブレイドが誕生するということじゃな。不思議だな。なんでそんなことが起こるんだ？さあ、それは誰にもわからんよ。古からそういうものなんじゃ。生まれてるブレイドの容姿は千差万別。人に近いものから私のようなものもおります。ドライバーの個性や精神が反映されているって説もあるね。ドライバーとブレイドとの出会いは とっても神秘的なんですよ。あの時、ホムラは泣いていた。ホムラも、さっきのブレイドみたいに誰かから生まれたんだろうか。天の聖杯って、一体。一度抵抗するな。 奴ら、帝国軍じゃな。しまった。何なんだお前たち。その者、帝国にあだ名反逆者、イーラの者であろう。イーラ？ニアは違う。そうか。白き獣のブレイドを連れたグーラ人のドライバー、手配書の人相書きにそっくりではないか。人相書き、これだ。 似てる。なんだって。いや違う、似てない、全然似てない。こんなことやってる場合じゃない。そっくりだからってどうなってんだ。ふん。ところでお前、見たところお前もドライバーのようだが登録ナンバーは？え？登録？すべからくドライバーとなったものはアーケディアへ届け出なくてはならない。 登録ナンバーがないということは、さてはお前、モグリのドライバーだな。違う、俺はお前たちを連行する。申し開きは領事閣下の前でするがいい。X、今から私と白虎で仕掛ける。その隙にあんたたちを逃げな。そうはいかないよ。これは私と白虎の問題だよ。あいつは今お前たちって言った。 なら無関係じゃいられない。ったく相当頑固だね、あんた。じっちゃんにもよく言われる。じゃあ、1、2の3で行くよ。私たちは左、あんたたちは右。オッケー。いつでも。じゃあ、行くよ。抵抗するのか？来るのか？1、2の。ひらむな！相手は少数。 取り囲んでヒットラーロ！ 3! Une supériorité numérique, oui, bien sûr. Attaque maintenue. Ils ont mal géré le son là par contre. さすがですね。
Voilà. C'est fait ça. C'est pas s'occuper du soldat. Du tout petit soldat. Pas à comprendre comment ça fonctionne. できるわけないだろ。あんたにはあんたの目的があるだろ。でもそれを果たせ。
ックス、今は引け。それしかない。でも逃がしません。レックス、くそうわ、水、今だ。おい、おい、それでいい、逃げ切れよ。いくつこの水流の中のあの技、天の聖火、やはり本物か。ありがとう、助かったよ。でもどうして俺たちを。なんとなくも。なんとなくっていうのは嘘も。本当言うと、いっつも威張り散らしてる兵士に完成したばっかのロケットカムカムをお見舞いしてやろうと思ってたもん。そこへちょうど兄ちゃんたちが追われてきたんだもん。外れて水道管に当たっちゃったけど、結果オーライだもん。さっきのは君が。トラだもん。トラっていうのか。俺はレックス、こっちはホムラ。よろしくお願いします。よろしくも、モフフ。ん、実は助けたのにはもう一つ理由があるも。理由、ま、それはトランチについてからゆっくり話すも。こっちだも。Descendre, pas tarder à s'arrêter là, on va juste voir un petit peu plus ce qu'il y a. Dokoucha to omoare le kodomo to Blade 1体は逃しましたが、手配書の娘とそのブレイドは捕らえることができました。引き続き町の治安維持に。ねえパクス君、僕が何て言ったか覚えてる？は、僕は水玉色のコアクリスタルを持ったブレイドを捕らえろって言ったよね。誰も手配書の、それも賞金1万5000程度の小娘を捕らえろなんて言ってないよね。ですが、彼のものはイーラの。大事なことだからもう一回言おうか。僕は水玉色のコアクリスタルを。あの、モーフ様。何？水玉色とはどういった色なのでしょうか。すっ、緑色、緑、わかる？これ、この色、これが緑色。見えてる？ちゃんと見えてる？ああ、緑色。あ、そうでしたか。水玉とは緑色の。もうバカ！水玉色のブライトなんてまずいないでしょ。一目瞭然でしょ。それをあんな猫型の普通のブレイト。お言葉ですが、あれは猫型ではなく虎型。うるさいバカ。なあモーフ様。何、乗っかぐらいなさい。失礼いたしました。モーフ様、メレフ様が。え、本国からメレフ特別執権官がたった今、今港に到着されました。なんですって。
煮物、焼き物、蒸し物、揚げ物、火を使った料理なら何でもござれです。おお、かき氷とかはちょっと苦手かも。まあそうだよね。 Pas non, quand on le sait qu'elle c'était compétent. Ah, pas tropical. ホムラちゃん火を使うブレードも、さっき水道管ぶっ壊した時も火の力使えてたもん。そういえばそうじゃったな。あの家具土とかいう帝国のブレード、あれもホムラと同じ火を使うブレードじゃったが、向こうはかなりパワーダウンしとった。それって珍しいこと？この世界ではエーテルっていう属性の力
があるもん。火とか水とか風とか他にもいろいろあるもん。ドライバーもブレードもこのエーテルの力を源にするもん。で、火は水に弱いもん。だからあのブレードの姉ちゃんは水バシャーンしてパワーダウンしたもん。でも俺とホムラの力は問題なく発揮できたぞ。まったく衰えることなくな。どうしても？私の属性火じゃないので。もうもも、火じゃないのになんで火の力使えるも？それには結構複雑な事情が。どうしても？その複雑な事情すっごく興味あるも。それはその、やめろよトラ、ホムラが困ってるじゃないか。もう人には言えない事情ってもんがあんのだよね。ごめんなさい。そのうちお話できる時が来れば必ず。いいってそんなこと。さ、それよりニアを助けること考えよう。まずは町に出て情報を集めないとだもん。ふん、しかしわしらすでにお尋ね者になっているかもしれんからの。特にホムラは目立つ。ごめんなさい。大丈夫だもん、トラにいい考えがあるもん。命令特別試験か。いかがなされました？突然のご来訪とは。前もってご連絡くだされば歓迎の催しを開きましたものを。あいにくその手のものは苦手でね。常に辞退させてもらっている。何をおっしゃいます。メレフ様ほどのお方、万全の体制をもって遇さねばネフェル陛下に顔向けできません。いかがでしょう、これより晩餐の準備をさせます。メレフ様にはそれまでの間。ずいぶんと早かったですね。到着は明日かと思ってたのに。か、カグッジ様。天の聖杯が見つかったのならば急がせもする。おかげで船のエンジンは整備工場行きだがな。天の聖杯？なぜそれを。何か問題でもあるのかね、モーフ君。いえ、滅相もございません。聞けばイーラのドライバーを捕らえたという。どこに行けば会えるのかな。あてどのような。モーフ君、どこに行けば会えるのかな。はい、すぐにご案内を。君がイーラの手配書の人相書きとは少し違うようだが。大違いだよ。誰だよそんなブサイクに書いたやつは。確かにこれでは怒るのも無理はないな。何も喋んないからね。仲間を売る気はないと。仲間？見境なしに野弾砲の的にするのが仲間ってんならそうだろうさ。なるほど、いろいろと複雑な事情があるようだが、私の興味はそこではないんだ。は？どういうこと？君と共に行動していたドライバーの少年とそのブレイド、私はそちらのことが知りたい。レックスとホムラの？レックスとホムラというのか。これなら私だってバレませんよね。ありがとな、トラ。さあ、兄貴の友達探しに行くも。消えた。
Ok, bien, nous allons nous arrêter là pour cette vidéo. J'espère que celle-ci vous aura plu. N'hésitez pas à laisser un commentaire et un j'aime, surtout vous abonner à la chaîne. C'était Tozdel, prochaine tu vas l'acheter. Passez une bonne journée, bonne soirée et vive les jeux vidéo.